Bayap song norok saidaman Tripurani bo rajani 240 jona bihik tong bo bubagrani mungui Udaipurni mung pharjakha abhai singmungni kifil mungrok saiman lainai tinini o video o Bubagra Bijoy Manikyo thimani ulo bini bwsala kusu Ananta Manikyo Tripurani singhasono asukha 1570 AD bisio Bubagra Ananta khoroksa chugya borok aboni bagino Bubagra Bijoy Manikyo kwthang tongphruno bini septini kokno wansogui bono sipai bokhorok Gopi Prasadni bwsajak bai kai rekha bini bwsajak eba Bubagra Ananta Manikyoni bihigni bumung Joyabati Ananta Manikyoni bwkra Senapati Gopi Prasad khoroksa khomotalobi borok bini langmani puila bwkhago bono Bubagra Bijoy Manikyono maimui songui charwnai bokhorok aboni ulo Bubagra Bijoy Manikyo bono Senapati pod rekha paithago bono sipai bokhorok hwnui chongui rekha Gopi Prasad tabuk Bubagra Ananta Manikyoni bwkra tai sipai bokhorok wngma bai bo kebono kwbo kirilia labola silia Ananta Manikyo raja phano bwkrano swngyawi samung mungsa phano khlaimanliya maisana wngwibo bo salburumno bwkrani oro thangwi maisayo Bubagra jek Joyabati buphani tongmungno saimanino bo Bubagra no aro thangwi maisaimarokno mana khlaio haifano bo bwkrani kok nori manya abhai kheno bo bwkrani phutala wngrirego Ananta Manikyo singhasono asukmani bisi 1.5 bochor wngkha Ajorao bwkra Senapati Gopi Prasad Bubagra Ananta Manikyono bwthari khibika ulo Senapati Gopi Prasad no Uday Manikyo hwnui bumung pharwi Tripurani singhasono asukha 1572 AD bisio Ajorao Tripurani Bubagra khor eba rajdhani ni bumung Haksak eba Rangamati tongmani Uday Manikyo singhasono asukmani ulo Haksak eba Rangamati no bumung slaiwi Udaipur hwnui mung pharwi rekha Afroni simi Udaipurni bumung pharjakmani tabukbo Udaipur no tongkho Agartala bai Dharmanagor no karwi rekhe obono Tripurani jotoni sai town kotor Bubagra Uday Manikyoni molo bukumui Ronagon Narayan eba Rongon Narayan no sipai bokhorokni barja rekha Ajorao Gurhani Bubagra omohai hwnui kok khwnakha Tripurani rajbongsono sokomorwi alka dophani borok Tripurani singhasono asukha kok khwnawi Gurhani Bubagra tabukno Chottogramno segui nanani jora kaham hinui mansogo tai bo kwbangma sipairok aro rohorkha Afro Bubagra Uday Manikyo sipai bokhorok Ronagon Narayan khobui bini tolao 3000 Senapati tai 52000 se joba khlainai sipai rohorkha aro Senapati rokni bisingo tongo Chandradarpa Narayan Chandrasingha Narayan Uriya Narayan Oribim Narayan Agwan Narayan Gojobim Narayan abohai kwbangma munggonang Senapati rok tai borokni logiwo mayung koraibo kwbangma no tongo phiaba Gurhani Pathan sipairok Tripurani sipairok thangmani kogrokno saimanwi borok thangmani lama kasui atumsa soprobkha abo bai Tripurani kwbangma sipairok theibaikha baksakhe aroni bolong bolong langka no kharkha sipai bokhorok Rongon Narayan bo mayung saka kawi bolong bolong kharwi maphaikha sobao Tripurani sipairok theikha bebagwi 40000 tai Pathan sipairok theikha bebagwi 5000 asuk kwbangma sipai alka chobarogo waisa phano Tripurani sipairok theiyakho soba paimani ulobo Bubagra Uday Manikyoni molo bar no Tripurani sipairok Chottogramo thangwi choba khlaikha haifano bini molo Chottogramno kifilwi nai manliya Sri Rasmalao swijak tongo Uday Manikyoni 240 jona bihik tongo haifano aboni bisingo kwbangkokno adulterous mangno bango tobokhe Uday Manikyoni soi bihik kotorni bumung Hirabati o Bubagra jikni mungui no Lakhipur gamini bumung selaiwi Hirapur hwnui mung pharjakha Bubagra Uday Manikyoni molo bo agini thaini rajbari sewi Chandrapuro twlangwi thangkha bo aro kaisa pukhiri khurkha pukhiri bumung Chandrasagar pukhiri paro kaisa mondir kwbai tongo aboni bumung Chandra Gopinath mondir abo haikheno paithakni salo Uday Manikyo sak tongthokni bagwi borisawi langma chokha 1576 AD bisio Bayap song Uday Manikyo thimani ulo Tripurani singhasono sabo asukha aboni ulo tamo wngkha abo hai Tripura hani laibumarokno saimana bagwi norok naiflaimang tongdi kuplung hamjakma YouTube channel tinini bagwi asung no sithing jotono hambai